An tatan seo tá podcréile á eisiúns I gCuimhne Johnny Johan agus moire úna ní áharta. A fórbás agus iad ag snáb I marna chun in nGaeilge an tatan scáte. Ceoltar an mráteach a Johnny, aithn go minic as an áran The Voyage a scríb, agus ba bhean zígursach I leit na Gaeilge I moire. A bhí gobar le firm chosarga mar ifigach planála teanga ó lúnasa gabhils fé car. Gcuimhne gach ra ar na húdarás agus iad géirí an dara chorp aimsiú agus más mín le aintain be argad a hort don tugra taciíochta ba nasc le haid an GoFundMe hís. Yes grau an anmacha. Cíchhúlsib, fás week an show fás week episode eile te gCéadaoin Weekly, Tásúil am ghfuil gach ag dul go dtí seo an seachtain seo. Agus is gúsir buint taitnamh as an seachtain agus péród bhfuil siúil agah fad. Mis go maith an seo dúireach tar éis an podcréile seo tá mé chun chríichnú ag dúireach ribh an podcréile seo bhí mé géisteach leis an céadúpla nóméid de chuide dó sin aglah atá churtha amach ag an podcréile Crime World le Jerry Hutch tá mé cinnte lá daoine géisteach le seo seans má grá an seans agah nó grá se bhí géisteach leis an aglah le Jerry Hutch ribh seo. Man bhfuil aithne géandar Jerry Hutch go háirithe sibse nach bhfuil nach as éan sibh nó nach bhfuil I bhar in éan Jerry Hutch. Well, féidir leat Googleíanú Jerry ach Jerry de Moncuts allegedly ceann san na chorpa ag iscáilúla in éan agus bhí sé arís allegedly pórtach sa fiú idir na Ceann agus na Hutses ar gabhfuil sa cúite, gabhfuil séide, gabhfuil sa seachtain agus na blianta sin agus is tócha tá fiúd sin tá na feibanna sin fós siúlachtá níos mó siachán an is ná mar bhí bliantóhin éon os agus an bhí sé sa tríal bhí sé mar stochan an príomhchunne sa tríal an maidir leis agus timpeall an Regency Hotel Murder a tharla I gabhfuil sa séide ceapam an dúnmhar sin David Byrne agus forthas neamhchuntacha forthas amach nach nearna sé nó nach rá golóir fineise éon os chun rá gra sé chuntaach agus go nearna sesin an dúnar nó gra sesin canal an dúlar agus níos tá sa tír agus tá sé ag seasamh sa táchan ag deire na mísa an níú lá is fihead ceapan tá an táchan siúil arás in éan tá sé ag seasamh an sin sa nát cénta sa dal cheantar chéine mar leir Mary Lou McDonald's ceanasí sin féin ar nói agus Pascal Donahue freisin agus tá Pascal Donahue fios mar Minister of Finance an targa argadis na mé cínteach bhí sé réon as ceapan gúil sé fós actually tá mé bud nach cínta gúil sé ach tá sé tú credit tá sé cos simil má echan tú nó má échan tú ar RTE agus na meán mainstream is tócha in éan ní leontain ag leabhartfuoin ní leontain ag scríomh faoi beidir marall nach chud si géirí go aonn sé siachán ach tá seans aige tá seans sách má aige chun siachán áil I Dublin Central. So tá sé dul creid a beidir gan cúpla mí baimid sig féchans Jerry de Moncuts ríis lad allegedly go nearna cúpla bank robberies an sin ag dear na hochtatí tús na nóchatí fear bhfuil a lán nascanna aige le daoine tifriúla agus le rudaí tifriúla agus dúnmhairthe tifriúla ribh seo agus seans go mbeidh sé sa dál I gceann cúpla mí agus tá sé an taithníonn sé go mór le a lán daoine maiiltheach mar tá lán ibrid déanta aige sa pobl ceapan lán daoine beidir go bhfuil na daoine atá sa dál inis na teachtaí dála go bhfuil siad níos massa ná duine éigen go le Jerry Hutch agus Jerry Hutch is as an ceantar féin agus tá sé actually an ionadíochta ceart a dhéanú ar son an phobal. So tá sé simil agus tá seans aige. Tá seans so tá mé ag fáil beaganí nó ag airí beaganín gafan is léisteach leis na scéalta de friúla trís na blianta mar ribh seo ní ra mór an is cuilumm nar bhí mé ar an meánscoil ar nó bhí gachrad muid le sin ag tarlú ach marall gur ascáilh mé ní ra aon rud cos le sin rilí ag tarlú hí san áliamh hí sé ceapan gur sé arsúil
I moille amháin agus beidir cúpla rud a limnach, cúpla rud dúsceart na hhéireann, máte leis na cíann agus na hutas ach an chuid is mó. De gach rud a bhí ag tarlú, bhí sé ag tarlú moille nó sa Spáin, actually, níos congraid ná cháil mé féin cúpla seachtain ó hin, cúpla mío hin inis nar bhí mud I Marbella le an Gaeilge bhí aon Tamáns trí Fuingerola, agus Fuingerola sin an áit a gá siad Jerry Hutch I gábhíle is a fithe héinceap na scoibh am actually bheith. Bhí mé sa Spáin agus bhí mé dír chun dul go Marbella agus an áit sin léhann de séire an seachtain Tá rééis sé sin. Bhí sé actually an am sin just to make smuoine bhanis kickoff gar agus fémuid nó kickoff lua agus a bhí mé féin I Marbella agus an áit sin an ceantar sin casta de sal go bunasach díreachtaréis a bhí an monk an sin agus tá an fís an cáúil ar nói sesin lena bhain céile chalín éigen ar rénos so stocha gur a bhain céile bhí an agus bhí siad ina si sa bhíán agus an sin tháinig na Guardia Civil Policia Guardaí na Spáine an so Pólaní na Spáine hui siad isteach le duine amháin as na Gardaí freisin na gcónaí taithníonn sé le Interpol chuna bheith duine ag an as an tír eile an sin agus tá na pitreí bhád níos fearr agus tá Interpol an sin an rá ó nach chuil sé go hinnta go bhfuil na Pólaní difriúla as na tíortha difriúla go le chéile agus hui siad isteach agus garú Jerry Hutch agus an sin bhí sé I brisún ag fannacht ar an tríal ar fear gábhlín nó ar fear plín go le ar rénos in éan agus an sin an lásan a rudí eile tharla siad sa Spáin tharla siad beidir Lanzarote tharla siad I Málaga tharla siad I Marbella níor tharla aon rud a sa bhfuil ceapim mar ní bhíonn siad an seo bhíonn siad níos mó ar an taobh eile bhíonn siad ar an Costa la Sal ach rís ní sa sin a gá go le weim an seo sa bhfuil so tá seanna simil lásan a rudaí bhí me actually chomh congrach don na rudaí a tharla má le Irish Gangland agus Gangland na hÉireann agus mis an so I mo chonaí sa Spáin agus bhí mé arás mo chonaí in láliamh na bhí mé ar scóil agus I limnach ag an óscoil agus mar sinse so listen tá samgóil seanna dearcha agus ní mé ag éirí sais glamorizing dhéanó ar an rud a tharla mar ar nó bhí sé go thuúfás ar fad ní féidir len rá go cínsa céhí Porto cé nachrá Porto chun rá Jerry Hutch Porto chun nachrá sé an bhfuil an ceart go chuna bheith ag seaamh lethe an dal má bhuain sé agus má bhuain sé siochan an dhéanaí an réaltas iirecht nó an dhéanaí an garda siochána iirecht beidir chun é ghabháil a rééis agus beidir fistracháin eile a dhéanamhar ónas go mbeidh siad an é chur sa prisúnach tá sé simúil mar inis níl ortí agus níl a lánta den na meán in éan agus na meán mainstream is tócha agus na papairí nuachtána níos siad ag scríomh mór an faoi an scéal seo ach cinnte go mbeidh siad agus ceapam tíomh siad an tá céir den isis gá seachtain níos lú nílach seachtain le fácaid ar isis agus an tácan ceapan sa seachtain le sin nílach seachtain actually agus sibh sé géisteach le seo sa seachtain sin tá an scéal seo faoi do monk agus an scéal seo faoi Hutch tá sé honairí mar an scéal is mó sa tácan ceapan mar domsa tá sé sac solir ní mé chun labhart faoin bolíocht mar sin ceann sa réalacha ar an budcréile ach is sin ráta le daine tá méid labhart bhád níos mó faoin bolíocht agus rudaí beidir máte leis an bolíocht ach ní mé gurí dul seachas labhart faoi táchan na hÉireann ag dear na mísa ach tá sé sac solir an tura a bhaid a gin agus tá sé sac solir cé a bhuaí so ceapan scéal is mó ba sé faoi do monk agus gacard ag tarlú an sin sa dálceantar in na constituency Dublin Central I lór bailile clia. So just tá sé anna simulation ní mé ag déanamh glamorization as nó ní mé grá gúil sé go má gúil sé sin ag seaamh ní mé grá gúil sé go donna freisin mar tá ceart ag géine atá géirí tá si le an seaamh ach just tá sé simul. Tá sé bhí mé actually géisteach le tíine ag labhart bhí seo bhí siad ar an budcaile sin bíonn siad ag labhart crime worlds le Nicola Talent bíonn siad ag labhart go minic faoi Hutch agus na rudí timppla sin agus bhí siad actually ag labhart ar an seo ceapan éon na cúpla láhin faoi cén fá ó bhfuil sim ag an méid seo daoine agus cén fá bhfuil sim agine mar
tá lansim achub an budcréil hut agus gangland just tócha agus rudí cos le sin agus tá cin fáhfuil níl sé mé gachtainine san rudí seotá sam go landí nig sné leon sim mar chorbe ní fuúló a bheith géiste leis na rudí seo agus cinse landíní i maiile clí agus átainna a bhfuil beidir éis a land na rudí seo eáil agus an heartbreak eáil agus cinse gabhas cuaite gabhas séide gabhas seachta agus siún timppel bhaile clia ní go háirithe i gceantar beidir leis na daoine sin cinse ní rá daoine mothú sábhailte fiú más rud é chráid tú ein chéad fan géad neamhciúntaach agus ní airna tú tada ní an tú tada go donna cinse gur sé go thuúfás a réí agus just an bheith clostal faoin na rudí sin agus saolaí mar hamplan lá an Regency agus cad a Harlan sin an méid daoine a bhí an sin agus níarna si tada just bhí siad an sin le haon darnáíocht agus cinse gur apáistí an sin agus gachar eile agus an agla agus chans má fós gotí an lá seo slátá nehan tá rud sin agus an mothán sin agus an trauma sin lo san mé gur sé go má a churbeach tá sé simil faoi an sim atá gin fad nó tá ag a lántaoine sa chóir is tócha agus gacrad ag buint leis an ghóir agus leis céalt agus le seo agus tá sé simil ghfuil an méid sin takeíocht a freisin ag daoine cosúil le huts i maiile clia. Is go minic agus bhí mé géisteach le lan na pultóirí eile ag leir faoi hut rinne seachtain agus ar nóí tá siad ag tuairt amach faoi hut agus ag tuairt amach go bhfuil sé ag seaamh le haid siochan sa dáil ach go minic ní bhíonn sé chomh siimplí sin. Cinnte go landsruchardí déanta ag an am céine mar dúirt mé tá sé an na cháúil i maiile clia tá lán meas ag an lán daoine ar hut agus nimime sé leir faoi churpaig tá sé leir faoi gná daoine gáirthe daoine ar nó an sin i dúsceart lár na charraach i maiile clia. So tá sé simime agus tá seanna simime chad a Harlóí idir inis agus an táchan agus ar is níl sé rilí ar na príomhscéalta ar RTE nó the Irish Times agus the Independent ní mór an daoine níl na meán a rilí géirí leirtfuoi anis a ceapan idir inis agus an táchan a roí sé mar ceanta na scéalta is mó mar tá seansínta go chun well seansínta tá seans aige chun siochan aáil gan dápa sé san omíocht ar éos chun siochan áil so níl sam ní ra sim agam riomh i rudí cos le sin agus mis sin níosógia a ceapman scéil agus ag éisteach leis an budgréile sin fá tuairt mé ar dús gur mé rilí géirí éisteach le chuid a dó tháinig chuid a haon amach ní agus ba chuid a trí amach amach de mórt so agus sibh sé éisteach le seo ba gachuid amach agus bei se bhná an éisteacht leis nó le gachuid man tá se bhgéirí a tá go simil mar seo lead nach bhfuil agalah ceart déanta ag a riomh nach bhfuil putcréile déanta ag a riomh ina héal agus ceapna lá daoine go le méid sin rudaí druchrudaí déanta aige ach mar agil sé sir mar an nach bhfuil fineise ina áis tócha tá sé an siúil timppla chafrach agus tá sé an dólar fudgréile agus labhairt go hoscailte faoi péród faoi rudaí ina héal agus a haí agus is charachtar is cuma cad a smaoine tú faoi chaid adháil is charachtar agus tá sé charismatic an chuí a bhín sé ag míú na scéalta faoin na héal ar chud a haon mar hampla agus tá sé dochreid an méid éisteirí hana féin ceapan grab beidir 300 míle nó 400 míle daoine ag éisteach leis an budcréile seo le chuid a haon tíbh siad den chéad lá a tháinig sé amach le chuna sé amach ní agus hana féin tá sé an 200,000 300,000 views beidir ar YouTube agus ar nó a bhád ní smó an sin ar Spotify agus átain eile. Tá daoine gafa leis an fear seo agus tá siad gafa le cadatá le rá ag agus ag tá scéalta do chreid ag leabhart faoi an scéil sin agus seisina i Lanzarote cúpla bliain ó hin agus tháinig sé Birch Hitman ag teachtasteach sa teachtóirfanna agus bhí ag an nach mór an ama aige agus dag siad ar feúpla nóméid chun na conaí á agus an sin bhí ar fágáil agus an scéal faoi seisna dul go Dubai agus go bhna ag dul gotí
ifig Daniel Kinahan agus ich churcheistón is me sé Jerry Hutz an féislam búla le Daniel ó an Daniel an seo san ifig. Tá sé do chreid agus mar dúirsméin rástim ag an riomhs na rudí sin ach character cosúil le Hutz agus na scéalta timppla agus mo hín beganí go donna ag ráharding sa le seach. Tá sé simú agus tá sé sais captivating mar déirfá I Maryland nó tá sé beganí mealtach sais charming freisin so níl mór an tuairimí agam na heachtaí friúla agus níl sam chun sa bhóhíam faoi den éigen gus le sin ag seaamh le an dal ach tá sé simú agus tá mé garí gafe lei sin gánaí mé féin Arnas agus beidir pa an topic ahrú buganí mar nimé géirí an podcast Lomná na dhéanúir ganglands in Ireland agus gacrad timpplair ganglands in Ireland ach mise nuair tá sim agam rud éigen tin samá sa addictive personality agam na rud éigen le sin ach má tá sim agam rud éigen caiith mé éisteach le gacrad ag buint leis caiith mé léamh gacrad ag buint leis agus tíbhas sé de lá amháin nó gá lá nu mé rá ghfuil an tólas fád agam tá chuid mhór den ólas agam agus bíon mé sais clúd up agus an sin bíon mé gafla rud ag an freúpla seachtain agus an sin beidir chailim mo chuid simí nó rud céin leis an geol má hagam mé beidir bannachiol nua a níon go mórlam bíon mé géisteach leis an tá mar fáidir fra seachtain nó ggó bíon mé géisteach le gach an gach album a bhí acu agus tá mé gréid sa daimh fully in agus just a bheith simplíthe leis an rud héin. Ceapan go sé níos simúla sa slí sin mar heile sin I ré an déir seachtain a bhí mé géisteach le gachrad difriúlagus tá an audiobook tosí agam in éiste tá scríomh Paul Williams faoi de monk agus gachrad a hála réí idir gohfuil sa tréide gohfuil cethirte agus an sin an tríal ar an agus tá sé box office is cum chud is win tú faoi tá sé box office tá sé an bhrónach chail a hála tá sé an dorcha chail a hála tá sé beidir níos dorcha an is nach bhfuil daoine nó nach bhfuil mór an daoine sa prism mar eile cad a hála ach orintanta tá sé simú mar chuoine cin fá ó bhfuil muid chomh gafa agus bhfuil an méid sin simá gin I rudí cosú le sin mar ar fápar is rudí fear ziúltacha iad agus is rudí fear dúrchéad agus rudí nach méich mud géirí eáil mu tain nó a bheith pórtach ann mu tain go dó inar saoilna ach nar bhín ar siúil beidir áta ag an eile agus nar bhín buganí distance agat leis agus níl tú féin I moille an sin máithíonn sé buganín simú agus ceapan ghfuil an máithíonn landíine go donna ag rá ruding sa le sin ach sin an éarne son ní cheartain a bheith ag dúil tú an éarne stócha. Ach seach sé sin gachart go an seo is sa bhfuil seachas a bheith ag éisteach leis na podcastí sin ar fád agus é gaiirí clúd up máid sé le gachart timppla ar Hutz an déir seachtainna seo freisin bhí imeacht agin ar an saithn bhí seannachúil ar fád tá chara agam an so ag obair le Jameson. Gmuach is sa bhfuil tá bhfuil an difriúil ó chachar ceile sa Spáin mas as éan thu mar hampla nó mas as éoná tú agus níl an Spáinis agat mar do chéad cheanga. Má tá tú I Barcelona, má tá tú Valencia, má tá tú Madrid, agus cúplá telebéidir Malaga freisin, tá an postan an difriúla le fáil, marketing, sales, agus an sais corporate jobs is dócha agus níos mó postanna le buint acu leis an gó. Mar hampla ach an seo sa bhéal really níl tú annach an béla a bhúna. Seach sé sin níl mór an postanna, níl mór an sais cholachtaí idirnáisiúnta fiú má tá an Spáinead, níl le lán sais corporate jobs ach an seo níl an gó an so an chuid is mód a chuoine well as éan as an réchtainti as an státainti tá sé go bar an so mar búntrí béla agus níl an pága hín tucht tá sé go deas ar fra beidir blian amháin ó chábhlín just go mai agad agat ag teachtasteach agus tusa I choníí an seach níl tú bogan sa le haid an posta tú bogan sa le haid an taithí a bheith agat a bheith choníí sa bhéil agus fiú man tá géirí opair I dachtarhan I nílach teachtarhan ar nach goháin fiú man tá go an sin fós caihí an Spáinis bheagat ní sé agsúla
Barcelona mar hampla scrib le mórnta bheith I Barcelona I dtíthe torban éannacha ní go minic ach orintanta agus ní rá Spáis ag cuid san daoine bhí a gobar an sin. Jo ní rá gá leis ach an so fiú má tú gobar an sin sa merchant mar déirtar mar glítear an tain tachttarban éarnach is sa bhil caithí an Spáis a bheith agat. So ní mór an post agat má tú tá tá ormsa tá mé gobar ar lína agus ar nói mé eile sin tána agam freisin ar lá daine an seo agus tá si ag déanam an rud chéine níl siad ag múna na Gaeilge ach an éireach tá siad mar hapla is apta siad ag gobar ar lína just le remote job rud ag an arís buinte leis an gnó buinte le corporate job na rud sa leis sin sales, marketing mar giocht a ra sin éan nó an ridaintí nó ag an eile agus just tá siad site an seo tá siad bunithe an seo chuid acu níla is ag ceapní is ag ceanasíthe gohfuil siad an seo ach sin ceirlór na tatúnána dhéanamh beceirt it é a dhéanamh ceap agus an taithí áil an mu an sáil nó ag an th leir cin fá ní mór an daoine a bhí ag bogú th leir agus dearann siad tar éis cúpla blion á ba bhotún é sin ag an ná tugann sé rud ag an dit agus churann sé leis an taithí de taithí héal your life experience mar a déirfa. So Arenas, mé eile sin ní mór an sa postan difriú le ceann san lads bhfuil aithná go mar tá post bugan ní difriú leige is ambassador é. Ní ambassador le haid éad le an Spáinríon mar sin ach ambassador le haid Jameson an isce batha. So tá a lán ambassador difriúla ag Jameson timppla an down really tá ceann acu Thailand like tá bhhaid níos mó a gin an seo nar acu an seo. Sa Spáin, ceann Madrid, ceann Barcelona, ceann Valencia, ceann Malaga, beidir cúpla ceann na Hián, níl sam. Ach tá a lán ambassador acu timppla an down a ceann amháin in nach caithear ceapan agus bíon imeacht amháin acu gach blion. Ceapan gohfuil le an imeacht seo acu a rééis in nach caithear so bíon ceann go in éan dá rannam Jameson Connects agus an ceann is sa bhéal ag gcónaí bíon siar siúil é mína saona so hui mé an nuirí agus an sin chuimid an tíir seachtainna seo gcónaí bíon siar siúil I lár hína saona agus bíon sé go chinntaach just is cóisiínta é le bíon siar siúil ar an sathair nó a séchlóg thrón agus í meáníthe agus just ní go minic tain tú go bar na tachttarmhanna nó kosher agus just bín DJ an sin nó bín ceol ar siúil agus bín an barascailte agus sin é ní léon rud eile ach leis an kosher show má tá an seansa go dul mar cinnte lán daoine ag éisteacht bín Jameson Connects ar siúil I le chathair ceapan go ar siúil I ggurcaig agus máile clia arás in éan caiim seic a dhéanamh inis. Ach tá sé ionach tá barbas ach chun sin ban tá gurí bar grúga áil beidir goil sa sin buganí dá séir agus lá daoine ag ggóil ag an céine ach rénos ní mór me se an bar grúga ar an nói ach an ceol an banna ceol is friúla tá sé buníú le féist beag nó day party tá sé anna cool bín karaoke ann bín cadile tá siop a beag tíbh siid an kosher agus tá tú an vintage 80 vintage ó cheannach an sin tá sé anna cool just Jane Jameson lá rudí difriúla agus níl sé just chuirmuid DJ ar siúil agus sin é so tá se anna cool agus ceananta na chóisiúcha freisin bín daoine meascú le chéile agus is féidir le just a bheith leabhart léine freisin so bhain mé soir taitnamh as sin agus bhí an ceol go hinnta freisin tá sé dechar dumsa dumsa tá gafa le ceol house ní maithlam techno ar churbe rudig sa le house disco beidir tech house agus rudí mar sin ar an cosú le The Weeknd le Michael Gray ar an cosú le Music Sounds Better With You le Stardust agus Lola's Team le The Shapeshifters an sais ceol sin agus le an French house na Franca beidir as Gaeilge agus tá si deachóin tá honána áil is sa bhil leis an ceol sin mar tá sa bhil an a Spáineach bín sé ar siúil Jameson Connects ceapam I ggurcaig agus beidir I máileach a clia freisin ach tá si deachóin tá an seachtain na áran cosú le sin agus an stíl ceol nó an genre ceol sin so bhí sé go deas ní mar sagm ach gur cúpla DJ an sin agus bhí si ag senam an 6 ceol sin mar
domsa bín kosher an óí amach go bhád níos fearr atá ceol cosúla sin. So bhain mé suirtaithnamh as sin agus just a bheith an dul amach agus éisteach leis an gceol sin agus catch-up a bheith agam le mo chóirt agus gachard eile. So bhí sin go deas agus just rud ag an buganín tífriúil a bhead ag an práid le an deir seachtain an céin a ríis is a ríis. So bhain mé taithnamh as sin. Agus rilí sin é ar an mór an eile ar siúlaíon tá si do creid cé goh gar agus táid a gaiirí níos leis an nólaigh ag an ceir seachtain le cúg seachtain ba mis ag doháile ar fra tamil na hain nólaigh ní mór an amach just ar fra seachtain bháin na beidir buganín níos mó. Ag súil go mór le dulrás actually an tam seo mar tá cúpla rud friúil ar siúil tá mé ag ré an 10K at an rá á rí an sin ar lá stifáin ag tinú go mór le sin ba méid buúla le chúpla cara nach bhfuil ina gcónaí an láliamh an éis tá siad ina gcónaí an áitina de friúlas an Elvéis agus le London agus áitina mar sin. So te go ná bín méid dulrás le ar fra seachtain amháin te go ná mí Aibran, seachtain amháin mí bheanfóver agus seachtain amháin i mí nulag mar déir an gcónaí nar héimá arás i gcónaí bin naimse gas. So má tá tú chonaí th leir agus tá tú géirí dulrás go héann agus aimse jazz bheagat just sé an teachtain céine mar a bhín mé féin ag dul mar gcónaí níl sam cén fá ach an teachtain sin thart ar seachtain na cásca nó dúirtar éis seachtain na cásca bín an aimseir de an ná an bhá in éireann agus go minic an céad seachtain freisin de bhí bheanfóver go minic bín sa go má. So ní mé gur gofuil ceagalach i gcónaí honestly i gcónaí bín sé ceartlagus fiú nar héimeráis ar an nula okay ní bhíonn sé go má ach ní bhíonn sé churbáistí bín sé tíirm de go ní sam cén fá ach as an teachtain a mí Aibran an teachtain a mí bheanfóver agus an sin an teachtain ag an nulaigh te an ceann ag an nulaigh ní níonn sé lom chomh mór leis na cí eile mar bín sé níos dúrcha bín sé dúrcha ag leithir tar éis chathair ar nó seans go mbeidh an aimseir níos measa de an ná ní bhíonn sé ach seans go mbeidh sé níos measa agus go mbeidh sé churáistí agus just tá sé níl sam agus an am céanna bíon an gréinnig taithna bhain seo bín sé go deas bín sé 7 8 Game Celsius Beiidir ach im lína tá actually agsú go mór le dulrás agus seachtain amháin a chathú an sin agus tá cúpla rud le déanú agam agus just ba sé go deas tá mé chun risca a thógáil beagnaí le etsalsaí mar is cuimhin an banúirí chur mé gachar den áirithe hartar an am seo beidir níos luútha beidir tús hí na saona mar dúirt mé níl mé géirí é ágáil go dtí an nó méid déirnach mar ba gachar an na chustach an sin agus bhí sé comh tá sé anna sir má tá tú sa spáanta sé anna sir chun dulrás go dtéann le haid nulaigh ní chusníonn sé ach beidir €50 €30 chun dulrás ar sam an tainú lás féad an dar lás féad hartar an am sin ach chun teachtarrás an sin má tá tú géirí bhain so le haid ihe chin bliana tá sé sách teachar le cosníonn sé €200 le etals dúirc ar nachta lás féad an níl lás féad an trocha lá hartar an am sin so an nuirí bhí mé tá seo an chustaach níl sé chun airí ní sire ceap mé nach rá sé chun airí ní sire so dúirt mócha bairm é chur an áirithe níos ach caith mé nascetalsáil caith mé dul ó bhancin ó bhaile clia go manchan is asna agus an sin connectionáil go civil i níos sin. So is bhí mé ag beidir fós €1.50 a sin nach dúirt mé gar sin níos fearr agus an sin bhí mé cuairtú ar lá nulaigh nó láistíh an literally gá lá nó 3 lá just as bhí mé fistrach as of curiosity bhí mé géirí fecha lá dá méich mé chun gachar de chur in áirithe níos céhhéad chusnóg sé agus le haid an etals díireach ó bhaile clia go civil so ní an nascatalsa ach an etals díireach níor cosní sé ach €8 ceapam ar nó bhí sé ro dhéanach an sin fós bheith mé ag cailú dinero bhí mé chun rá bhí mé chun agad a chaidú dá méid mé chun é sin a chur an áirthir dúirt mé okay just fanhí mé leis an planetágam fanhí mé leis an nascatalsa agus gachar atá chur an áirithe agam hana féin ach dúirt mé im lína tá mé chun fannacht mar a rís cé atá ag fáil etsalsa ó
bhaile lia go sa bhfuil ar an 8 lasfeid an 9 lasfeid ní bhíon mór an éan ag teachtain so ar churbe ní áit do chredsa í sa bhfuil hon íchan bliana a chathú so tá mé an fannacht an is go dtí lór mí nullag beidir níos déine tá siad hána féin chustach níl siad an airí bhád níos mó a bhfuil a bhád níos costaí agus maríonn siad níos costaí agus tá sé bhád ro chustach chun teachtar an seo le íchan bliana cearclar fan hí mé éan ar fra íchan bliana agus ba mé an teachtar ar an dair lá an trí lá mí an ar gcónaí bíon seanna sir hon etals an sin. Má tá aon duine sir an céadúpla seachtain de bhí anar agus tá sé bhgéirí dólá taigem tá sé anna sir chun dóló bhaile lia go dtí an Spáin an dair lá an trí lá an cethir lá an cúga lá de bhí anar ní chusníonn sé ach le trí €30 €40 tá sé anna sir fad má tá aon duine ag smaoine faoi dul má tá seansa géon duineach tá is aga an daoine fóspa arthú obair thart ar an am sin ach sin é troch an nóid tíirc ar an spot an teachtain seo gur mí magí guys as a bheith ag éisteach mar ganachtain an gnáirí hall ar learnirishonline.com má tá ag fólam na Gaeilge agus patreon.com/learnirishonline nó má tá aithnead ar chun éigen atá ag fólam na Gaeilge ba cúpla tariscins nó cúpla sais offers agéon an teachtain seo thugan ar learnirishonline le Ian Award na sipadóireachta sin astracán nua a dóla méid cúpla láhin cílíonn se sin Black Friday Ian Award na sipadóireachta as Gaeilge so chuníosú amach má ag smaoineh faoi beidir cuasa ceannach de féin le duine ag an eile le na sam bronta na lug mar hampla agus freisin ba cúpla rud ar siúil le an nullag má tain duine ag géirí brontanis nullag a cheannach ó Learn Irish Online. Ach sin é ar aonos guys mí an buchas as bheith géistecht le romí libh a ríis gan luar fad sláán go fol.